Lebur ka tong-sèttong orèng, pas èpasakè'. Sampèyan alagu, "Coba kau ingat-ingat kembali." Siapa? Lanjut. Apa monyèn, ya? Bângèng dhi' ghulâ ghi' bertelepon maso'. Palèng dâri roma ètanya'aghi bilâ sè dâpa' èko. Abâi dântè' arè, Bu. Jhâ' ghulâ mon ta' malem lo' tageppok bân nè'-binè', Bu. Arè dinna' mon pas molè pokol 11 dâpa' ka roma dâggi' pokol 3 ajâ ghi' tong-ontongan, mon dâpa' ka roma ana' ngèdhing haram ta' mèlo kambung. Iyâ, kèng ghulâ dinna' bâdâ sè endâ', dinna' ta' molè, molè. Ala bâdâ sè endâ', bâdâ. Makè ta' paterratin kalau bâk semmo lempo dhi'-dhiddhi', molè. Anga' ho. Sapa sè ngoca' anga' ho, jâ? Warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa bihi nasta'inu ala umurid dunya waddin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin. Sayyidina wa habibina wa syafi'ina wa maulana Muhammadin Abil Qasimil Amin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Allahumma arinal haqqa haqqa warzuqna ittiba'a, wa arinal batila batila warzuqna ijtinaba wa ibti'ada. Waj'alna mimman yastami'unal qawla fayattabi'una ahsanah. Qala Allahu ta'ala fi kitabihil aziz, a'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Qul bi fadlillahi wa bi rahmatihi fabidzalika falyafrahu. Shadaqallahul azim. Ulama'unal a'izza wa masyayikhunal ajilla, para alim, para ulama, para masyayikh, para guru. Secara khusus, ajunan sè molja Hadratus Syekh Hadratal Mukarram Kiai Haji Syarbini Latif sè sanget abdhina amolja'aghi, sanget abdhina ta'zimi. Ta' kalèp ajunan sè molja Kiai Haji Haris selaku takmir masjid beserta seluruh jajaran Remas sè hadir pada kesempatan malem mangkèn. Tor jhughân ta' kalèp ajunan sè molja Kiai Sa'dari Salam, tor jhughân Kiai Abu Zaini, bân sadhâjâ hal para alim, para ulama, para masyayikh, para guru, nyo'on sapora ta' bisa nyebbhut asma ajunan satu per satu karena sebagian bhâdhân kaulâ ta' onèng dâ' asmaèpon. Namun, meskipun bhâdhân kaulâ ta' nyebbhut sedikit pun, ta' mengurangi ta'zim bân hormat dâ' sadhâjâ sè ampon hadir. Pemangku Dhisa Aèngmerra dan juga Jam'iyah Sholawat Gung Muna yang ikut memeriahkan acara Zikra Maulid pada kesempatan malem mangkèn. Bân sadhâjâ hadirin hadirat, muslimin bân muslimat sè èmolja'aghi Allah. Ngèrèng kaulâ bân ajunan amojhi bân asokkor dâ' ka Allah. È kasempatan malem mangkèn èkasokanè sareng Allah, kaulâ bân ajunan alèngghi bân apolong è ka'dinto tempat dâlem kabâdâ'ân sehat, dâlem kabâdâ'ân saè. Samoghâ kasaèan bân kasehatan kaulâ bân ajunan è malem samangkèn ka'dinto dhâddhiyâ tandhâ kaulâ bân ajunan sè hadir sadhâjâ, termaso' dâri kelompok-kelompok sè kèngèng ridhoèpon Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin, Allahumma. Shalawat bân salam moghâ tèbâ dâ' ajunan Ghustè Kanjeng Nabi. Sè ka'dimma Ghustè Kanjeng Nabi ka'dinto merupakan manossa, makhluk sè sanget èarep syafaqahèpon ketika kaulâ bân ajunan bâdâ è dhunnya, bân palèng èarep syafa'ahèpon ketika kaulâ bân ajunan bâdâ è akhèrat. Sampè' parpanggiyân mangkèn kaulâ bân ajunan ka'dinto abâdâ'aghi acara Zikra Maulid, tadâ' laèn, pangarep kaulâ bân ajunan kalabân acara ka'dinto dhâddhiyâ lan-jhâlân kaulâ bân ajunan kèngènga syafa'atta Ghustè Kanjeng Nabi. Amin, Allahumma. Para hadirin hadirat sè èmolja'aghi sareng ajunan Allah. Ghustè Kanjeng Nabi ka'dinto pernah adhâbu è dhâlem sèttong hadissaèpon, "Sidqul muhabbah ala thalathati khisal." Ketika bâdâ sèttong orèng ngako cinta, ngako lebur, maka perasaan cinta, perasaan lebur ka'dinto bisa èbuktèyaghi jhâ' ongghuwân ka'dinto kalabân tello' parkara. Pasèra orèng ngako cinta, pasèra bâdâ orèng ngako lebur, sementara tadâ' buktè tello' parkara ka'dinto, maka perasaan cinta, perasaan lebur ka'dinto ètola'. Sè partama, "Ayyakhtara mujalasata habibi ala mujalasati ghairi." Orèng sè ngako cinta dâ' tong-sèttong ka'dinto maka adâ' apolong bân orèng sè èkacintaè ètèmbhâng apolong bân orèng laèn. Pasèra orèng sè ngako cinta dâ' Ghustè Kanjeng Nabi, pasèra orèng sè ngako senneng dâ' Ghustè Kanjeng Nabi, maka bhâkal maka adâ' apolong neng-enneng dâ' tempat sè tempat ka'dinto èrabuwi Ghustè Kanjeng Nabi, ètèmbhâng neng-enneng è sèttong tempat sè tempat ka'dinto ta' èrabuwi Ghustè Kanjeng Nabi. La kaulâ sareng ajunan samangkèn ka'dinto abâdâ'aghi acara maulid. Ghustè Kanjeng Nabi ka'dinto rabu dâ' ka'dinto, asareng dâ' kaulâ ajunan. Mangkana, ketika pembacaan sholawat ala asyrafil anam, "Ma ra'ainal 'isa hannat bis-sura illa ilaika, wal ghamamah qad adhallat, wal mala shallau 'alaika." Asareng, "Ya Nabi salam, ya Rasul salam, ya Habib salam, shalawatullah 'alaika." La khotobhâ ngangghuy ekkap, mè' ngangghuy ekka, mè' ta' alaihi dhamirah. Ulama adhâbuwâghi, ketika kaulâ bân ajunan maca shalawat ala asyrafil anam, Kanjeng Nabi ka'dinto hadir è nga'-tengnga'anna kaulâ ajunan. Dhâddhi ghi' bhuru, ketika kaulâ bân ajunan maca shalawat dhâri adâ' sampè' lastarè, maka Kanjeng Nabi ka'dinto hadir apolong bân kaulâ ajunan. La ketika kaulâ bân ajunan ka'dinto ampon entar dâ' sèttong majlis, sè majlis ka'dinto èrabuwi bi' Ghustè Kanjeng Nabi, maka insyaallah ka'dinto cokop èghâbây hujjah, èghâbây buktè jhâ' kaulâ bân ajunan ka'dinto cinta dâ' Ghustè Kanjeng Nabi. Samoghâ'â rabuna kaulâ bân ajunan è majlis samangkèn dzikra maulid dhâddhi tandhâ kaulâ bân ajunan cinta bân senneng dâ' Ghustè Kanjeng Nabi. Amin Allahumma. Amin Allahumma. Sè nomer duwâ', ponapa buktè bahwa kaulâ bân ajunan ka'dinto cinta bân senneng dâ' Ghustè Kanjeng Nabi? Bisa èbuktèyaghi bahwa kaulâ bân ajunan ka'dinto cinta bân senneng dâ' Ghustè Kanjeng Nabi. Kanjeng Nabi adhâbu, orèng ngako cinta dâ' tong-sèttong, sè partama, salaèn hadir dâ' ka majlis, sè majlis ka'dinto èhadiri orèng sè èkacintaè, sè nomer duwâ' ka'dinto bhâkal bânnya' nyebbhut orèng sè èkacinta. Èngghi napa èngghi? Èngghi napa èngghi? Kaulâ bân sampèyan mon lebur ka sèttong orèng, jhâ' makè la alagu sè èmaksod nèka sèra nèka è atè nèka bâdâ. Lebur ka tong-sèttong orèng, pas èpasakè', sampèyan alagu, "Coba kau ingat-ingat kembali." Siapa? Lanjut. Nèka makè la ngoca' kau ingat-ingat kembali, nyamana ta' èsebbhut, è atè nèka sè èmaksod bâdâ. Èngghi napa èngghi? Èngghi napa èngghi? Ketika kaulâ bân ajunan cinta dâ' Ghustè Kanjeng Nabi, maka kaulâ bân panjhennengngan bisa èbuktèyaghi bahwa kaulâ bân ajunan lebur ongghu, cinta ongghu, bânnya' nyebbhut asmana Ghustè Kanjeng Nabi. Ya Rabba bil Mustafa balligh maqasidana waghfir Ighfir lana ma madha, ya wasi'al karami. Asareng, ya Rabb. Balligh waghfir lana ma madha, ya wasi'al karami. Ya Rabbi, adhu Pangèran kaulâ, bil Mustafa, kalabân Nabbhi sè èpèlè, Mustafa Al-Mukhtar. Kalau Mukhtar itu dari 100 orang dipilih menjadi 10 terbaik, sementara Al-Mustafa ka'dinto dari 10 èpèlè sèttong sè palèng samporna. Mangkana Nabbhi ka'dinto, dari beberapa nabi yang ada, nèka bâdâ nabbhi sè andi' keistimewaan bi' Allah sè èsarèng ètèmbhâng sè laèn. Sampè' kaulâ bân ajunan ketika bâdâ acara mantan, coba perhatikan. Ketika neng daerah Aèng Merra bâdâ mantan, pastè mantan ka'dinto èdu'aaghi èpapadâ bân nabbhi, tapè ta' sadhâjâ nabbhi sè èsebbhut è dâlem du'a. Yang pertama, adhâbu sanèka, "Allahumma allif bainahuma kama allafta baina Sayyidina Adam wa Hawa." Ya Allah, mantan sè kaduwâ papadâ'aghi akadhi ajunan mapolong antara Nabbhi Adam bân Siti Hawa. Lah, kenapa kok Nabi Adam dan Siti Hawa? Karena Nabi Adam nèka termasuk nabi yang dipilih oleh Allah, ètèmbhâng nabbhi sè laèn andi' keistimewaan è dâlem berumah tangga. Keistimewaan ponapa Nabi Adam bân Siti Hawa? Èpapolong è duwâ' alam, dâri dhunnya ka akhèrat, dâri akhèrat ka alam dhunnya. Nabi Adam nèka bân Siti Hawa èpapolong è sowarghâ. Ka dhunnya èpatoron, pagghun èpapolong. Budiyân ka sowarghâ, apolong polè. Mangkana, pasangan paling setia itu adalah Nabi Adam dan Siti Hawa, dâri sowarghâ ka dhunnya, dâri dhunnya ka sowarghâ polè. Amin, Allahumma. Mala èpatoron dâri sowarghâ ka dhunnya, bâdâ sè adhâbuwâghi 40 taon è dhunnya ka'dinto ta' apangghi. Sementara Nabi Adam ètoronnaghi è India, Siti Hawa ètoronnaghi, Siti Hawa ètoronnaghi neng India, Nabi Adam è daerah Mekkah, ka'dinto 40 taon nèka èpèsa, meskipun 40 taon, Nabi Adam nèka ta' selingkuh. Yâ, jhâ' adâ' orèng kèya bâkto nèka. Sè binè', padâ. Apa jhâ' cem-macem mon mangkèn, Bu', sampèyan pas 40 taon ta' temmo. Kèng 3 taon bhâi sè lakè' entar ka Malaysia. Jân-ojânan nga' mangkèn sè binè' pas nelpon ka sè lakè'. "Bilâ kakè molèya, Ka'?" "Arapa, Lè'?" "Abâ' dinna' jân-ojânan." "Arapa?" "Bâ mon kakè abit sè molèya, sabâna lokè'an sè bâbâ bhâi panja'aghina ka orèng." Arapa mè' aghellâ' sampèyan, Bu'? Padâ tokang manja' kèya sampèyan. Sè lakè' nyambit, "Abu, ètèmbhâng èpanja'è bi' orèng, Lè', jhâ' ko' manja' kèng ta' andi' sabâ, dinah molèya bhâi ko', èko." Èngghi napa èngghi? Èngghi napa èngghi? Nah, ini keistimewaan. Lalu doa yang kedua, "Wa allif bainahuma kama allafta baina Sayyidina Ibrahim wa Sara." Ya Allah, orèng apolong lakè binè nèka papadâ'aghi kalabân ajunan mapolong antara Nabi Ibrahim bân Siti Sara. Anapa? Bi' Allah èberri' cobâ'ân ta' andi' pottra, tapè makè ta' andi' pottra sabbhâr luar biasa. Kalau Nabi Adam dengan Siti Hawa nèka sala èpapolong è duwâ' alam, terros pottrana bânnya', pottrana bânnya'. Nabi Adam dan Siti Hawa nèka ca'èpon andi' pottra binè' 24. Bârâmpa pottra binè'? 24. Andi' pottra lakè' 23. Dhâddhi, mon pas orèng aèng merra nèka padâ bi' Nabi Adam, insyaallah andi' ana' 47. Kaulâ mèkkèr, Bu', mon sampè' 47 jâ, insyaallah ta' osa ajhân, asèm bhâi ngalto ana'. Èngghi napa èngghi? Èngghi napa èngghi? Lah, kalau Nabi Adam diberi keistimewaan pottrana bânnya', kalau yang Nabi Ibrahim sareng Allah èojhi ta' èparèngè pottra. Kèng sabbhârrâ luar biasa. Terus ada doa lagi, "Wa allif bainahuma kama allafta baina Sayyidina Muhammad wa Khadijatal Kubra." "Ya Allah, papolongaghi orèng sè alakè abinè, kama allafta, akadhi ajunan ollè mapolong antara Nabi Muhammad bân Siti Khadijah Al-Kubra." Lah, mè' Siti Khadijah sè èsebbhut, jhâ' rajina Kanjeng Nabi bânnya'. Mala mon sè bâdâ laguna ri'-bâri' bânnè Siti Khadijah, èngghi napa èngghi? Aisyah, romantisnya cintamu dengan Nabi, dengan baginda kau pernah main kak-berkakan. Lah, kenapa kok Siti Khadijah yang dijadikan doa? Ulama adhâbu, Siti Khadijah nèka tong-sèttongnga rajina Ghustè Kanjeng Nabi sè salama odi' ta' toman èmadu. Satu-satunya istri Rasulullah yang tidak pernah dimadu itu Siti Khadijah. Sè laèn dimadu. Tapè madu nèka manis, Bu. Èngghi napa èngghi? Dimadu nèka nyaman napa ta' nyaman? Nyaman napa ta' nyaman? Nyaman, can sè lakè', can sè binè' papan takaè èko. Lah kan èngghi, lambâ' kan bâdâ lagu, "Madu di tangan kananmu, racun di tangan kiri." Tanya'aghi ka nè'-binè', "Sampèyan lebih pilih yang dimadu atau yang diracun?" Can sè binè', "Racun kabbhi duwâ' jâ' èko." Kaulâ tomanna tanya ka nè'-binè' kaulâ, "Sampèyan pilih yang mana, Dik? Pilih yang dimadu atau yang diracun?" Ngoca', "Nggak apa-apa, Mas. Saya pilih dimadu asal sampèyan siap diracun." Èko. Kaulâ sè èsoro matè. Èntè' ghâllu mon sè è attas, mon sè è bâbâ makè matè odi' polè. Bânnè sè è bâbâ rèya maksodda, Bu. Nyangghu sè è hahaha èko. Allahumma sholli ala Muhammad. Iyâ, jhâ' rèng binè' lakar sanèka, Ka'. Rèng binè' nèka mon tanya'aghi, "Ibu-ibu, Allah memperbolehkan poligami, Allah memperbolehkan laki-laki menikah lagi. Sampeyan setuju atau tidak kalau laki-laki itu menikah lebih dari satu?" Nyambit, "Setuju, asalkan bânnè tang lakè." Dhâddhi karo lakèna orèng sè èsoro abinè duwâ', mon dhing-bândhi pèngèro jhâ' li-ghuli. Mangkana mon nèka, Ka', makè èberri'na kètab, ta' kèra mandhi, Lè', sampèyan kor ikhlas ghulâ abinè polè, sampèyan ghu'-lagghu' bhâkal apajungan emmas, ta' kèra mandhi, Ka'. Napa-napa polè binèna sampèyan, binè ghulâ èoddhiyaghi mental. Ko' marè atanya bhukan binè, "Kakè ta' terro pajung emmas, Lè'?" Nyambit, "Tinggal, Ka', ghulâ pajunganna ghâddhâng bhâi, ko'." Ngara è akhèrat nyangghu bâdâ rèng juwâlân ghâddhâng. Ca' ghellâ'. Lah, Nabi Muhammad itu adalah Al-Mustafa dari semua nabi yang Al-Mukhtar. Èpèlè tengghân tengnga, èpèlè keistimewaanna. Dari nabi yang 313, ka'dinto èpèlè menjadi 25. Dari 25 dipilih menjadi lima ulul azmi. Dari lèma' ka'dinto èpèlè sèttong sè palèng molja. Pasèra? Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ini adalah nabi termulia. Ponapana sè palèng molja? Bânnya', Kanjeng Nabi nèka dari semua hal nèka molja luar biasa. Yang pertama, akhlak baginda Rasul sallallahu alaihi wasallam. Sampai Al-Quran yang menyatakan, "Wa innaka la'ala khuluqin azim." Nabi Muhammad, akhlakka sampèyan ka'dinto akhlak sè ta' toman èkaandi' sareng orèng laèn. Mangkana akhlakka Kanjeng Nabi ka'dinto sampè' èberri'i sèfat Allah yang bernama Al-Azim, akhlak sè sanget rajâ. Tadâ' akhlakka manossa sè molja padâ bi' akhlakka Ghustè Kanjeng Nabi. Semoga sadhâjâ sè hadir bisa apangghi, bisa apolong bân Ghustè Kanjeng Nabi, meskipun coma è dâlem akhèrat. È dhunnya ta' bisa ompama tapangghi. Mandhâr è akhèrat èkapolonga bân èghibâ bi' Ghustè Kanjeng Nabi dâ' ka sowarghâna Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin, Allahumma amin, Allahumma. Lah, akhlak Rasulullah itu luar biasa. Cara menyampaikan dakwah, cara Rasulullah bertutur sapa, carana Kanjeng Nabi ka'dinto aghâjâ' nèka luar biasa. Kanjeng Nabi nèka selalu serius. Bhunten. Apa monyèna? Bângèng dhi' ghulâ ghi' bertelepon maso'. Palèng dâri roma ètanya'aghi bilâ sè dâpa'a èko. Abâi dântè' arè, Bu. Jhâ' ghulâ mon ta' malem lo' tageppok bân nè'-binè', Bu. Arè dinna' mon pas molè pokol 11 dâpa' ka roma dâggi' pokol 3, ajâ ghi' tong-ontongan, mon dâpa' ka roma ana' ngèdhing haram ta' mèlo kambung. Iyâ, kè ngulâ dinna' bâdâ sè endâ', dinna' ta' molè, molè. Ala bâdâ sè endâ', pokokna. Makè ta' pateraddhin kaulâ bângsa mopo lempo dhi'-dhiddhi' ngono. Anga' ho. Sapa sè ngoca' anga' ho jâ? Allahumma sholli ala Muhammad. San-mèsan, Bu', mon è Bhângkalan kan biyasa, kèyaè abinè bânnya' jâ kan biyasa. Èng kaulâ teppa' ka sè ta' biyasa, kèng mon bâdâ sè endâ' ngodiyâghina. Mon cocok èterrossaghi, mon ta' cocok tokar tamba bân sepeda motor. Allahumma sholli ala Muhammad. Allahumma sholli ala Muhammad. Kanjeng Nabi ka'dinto aghâjâ', aghâjâ'. Tapè cara aghâjâ' ka'dinto ta' toman Kanjeng Nabi nèka ghendhâk. Sèttong bâkto bâdâ sèttong orèng binè' atanya, "Ya Rasulullah, panjhennengngan nèngalè lakè ghulâ?" Bi' Kanjeng Nabi èjâwâb, "Oh, lakèna sampèyan matana sè bâdâ leng-celleng kassa'." Sè binè' ta' tarèma, "Bhunten, Kanjeng Nabi, lakè ghulâ matana tadâ' leng-cellengnga." Kanjeng Nabi kasokan pas mèsem, "Yâ, mon tadâ' leng-cellengnga, ngatèla' bânnè apana èko?" Pernah ada seorang perempuan tua bertanya kepada Rasulullah, "Ya Rasulullah, orèng binè' kadhidhân ghulâ bâ' maso'a sowarghâ?" Kanjeng Nabi adhâbu, "Bhunten, orèng binè' kadhi sampèyan, Bu', ka'dinto ta' maso' sowarghâ." Molar sè binè' nèka. Arapa mè' molar? Polana Kanjeng Nabi sè adhâbu orèng binè' towa nèka ta' kèra maso' sowarghâ. Bi' Kanjeng Nabi pas èdhâbuwin, "Sè èmaksod ta' maso' sowarghâ, bânnè sampèyan ta' maso' sowarghâ, tapè è sowarghâ ka'dinto tadâ' orèng binè' towa padâ bi' sampèyan." Abâ, mon ètoron dhâggi' aleddu po nyapa, ya. Jhâ' colo-colan lè' satu perguruan, ya. Allahumma sholli ala Muhammad. Allahumma sholli ala Muhammad. Maksod ta' adâ' orèng binè' towa è sowarghâ, karna orèng binè' nèka makè la sèdhâ omor 90 taon, maso' ka sowarghâ omorra dhâddhi 17. Dhâddhi è sowarghâ nèka tadâ' orèng binè' kèro', tadâ'. Orèng lakè', bu, theng-ghântheng omor 30 padâ bân sapè dhâtor kabbhi. Nè'-binè' omor 17 taon. Din-raddhin, raddhin kor maso' sowarghâ. Mon ta' maso' sowarghâ, apa ca'na beddhâ'eng? Mon beddhâ'eng tebbel raddhin, mon tadâ' beddhâ'eng, yâ enjâ' pagghun celleng. Lah, cara Rasulullah berdakwah bahasanya halus. Ta' toman masakè' orèng-orèng sè ta' padâ akidah bân kaimananna Ghustè Kanjeng. Mangkana, ketika Wali Songo datang ke Indonesia, Wali Songo itu menyesuaikan dengan orang-orang Hindu yang dihadapi. Anapa? Tadâ' laèn, ca'na dhibi'na Wali Songo ka'dinto kèng niyat nèndhâ Ghustè Kanjeng Nabi. Kadhi napa Kanjeng Nabi? Ketika berdakwah ka'dinto ta' adhâddhiyâghi orèng sè èajhâk ka'dinto andi' parasaan ta' saè, andi' paromasaan ta' nyaman. Dulu ada seorang sahabat, nèka ghi' bânnè sahabat, jhâ' rèng ghi' ta' maso' Islam, bertanya kepada Rasulullah, "Ya Rasulullah, dân kaulâ ka'dinto bur-lebburna ngèco', dân kaulâ bur-lebburna azina, dân kaulâ ka'dinto andi' kabiyasaan matè'è orèng, dân kaulâ terro maso' Islam, tapè dengan catatan, dân kaulâ mon èsoro ambu azina, kaulâ ta' ghellem. Kaulâ mon èsoro ambu ngèco', kaulâ ta' ghellem." Kanjeng Nabi pas adhâbu, "La ba'sa bik." Yâ lo' papra, sè pentèng la maso' Islam, azina la azina, kakè ngèco' la ngèco'. Kèng sèttong, kakè jâ mon maso' Islam kodhu pajhujhur. Molè, ghâmpang Islam. Yâ, ternyata azina ollè, matè'è orèng ollè, sè ta' ollè karo kèng nakal. Yâ, mon karo dâ' iyâ dinah maso' Islam, akhèrra maso' Islam. Ketika adâpa' ka bengkona nèka pas nemmo orèng binè' bâk Sumoladdin, ghu ta' andi' niyat azina'a. Cuman mèkkèr, "Engko' aslina azina èbâghi, tapè Kanjeng Nabi makon èsoro pajhujhur. Lha mon engko' dhâggi' ètanya'aghi Kanjeng Nabi pas jhujhur jhâ' azina, ghu ta' pas ècenthos bi' Umar engko'." Bâ, mon ka Kanjeng Nabi lo' tako', karna Kanjeng Nabi nèka ta' kerrèng, kèng mon Sayyidina Umar napa-napa polè orèng, sètan nèka tako', Ka'. Mangkana bâng-labângnga romana kèyaè kan èberri' bâcaan Umar Al-Faruq. Na'-kana' kènè' lahir, dâina ètolès Umar Al-Faruq. Arapa mè' ètolès Umar Al-Faruq? Sampè' sètan nèka mon ka nyamana Sayyidina Umar nèka tako'. Mon ta' parcajâ, coba sampèyan ghu'-lagghu' ana'na lahir, pas tolès dâina Muhammad Kholil Yasin. Mon ta' bi' apsa' ana'na sampèyan, ghi. Akhirnya kembali kepada Rasulullah, "Ya Rasulullah, akhlakka sampèyan luar biasa. Ghulâ ngèco'a sampèyan ta' duka. Ghulâ ngoca' azina'a sampèyan ta' duka. Kèng sampèyan coma mènta ghulâ èropa jujur. Yâ mon ghulâ jujur, yâ burung sè azina. Dâ' remma sè azina, ghulâ mon èsoro jujur jhâ' azina." Sanèka akhlakka Kanjeng Nabi. Dhâddhi Kanjeng Nabi nèko bânnè pas mathontong, "Apa, Jang? Ta' ollè ngèco'." Tidak kasar dan tidak arogan seperti itu. Akhirnya, Wali Songo nyampe ke Indonesia, dâ' remma carana untuk orèng Jhâbâ yang mayoritas Hindu ka'dinto noro' agama Islam. Akhirnya Wali Songo nèka menyesuaikan. Bânnè ngajhâk langsung pas keras. bâdâ sè abinè ana'na rajâ. Panabit rajâna matè kan dhâddhi rajâ rèya. Èngghi napa èngghi? Seperti Sunan Kalijaga, cara menyebarkan Islam disesuaikan dengan kemauan masyarakat. Masyarakat ini adalah orang-orang Buddha. Mon èpidatowi padâ bi' Kholil Yasin nèka buru, karena bur-leburna ka'dinto wayang kulit. Akhirnya Sunan Kalijaga ka'dinto aghâbây wayang kulit, diadakannya tembang, èajhâk alagu kabbhi. Sloko, sloko, sloko bathok. Bathok èola èlo, siro menyanu solo, lè ollè payung wutu. Jhâ' rèng lebur noro'aghi kabbhi alagu. Sloko, sloko, sloko bathok. Èko. Iyâ, padâ nga' ghulâ bi' sampèyan, iyâ, entarè hadra nèka. Sala lakar la sè bâca sholawat, pas laguna, lakar la laguna nyaman, sowarana sè alagu ghântheng. Raqqat ainaya syauqan, wa li Thaibata dzarfata asyqan, fa ataitu ila habibi, fahda' ya qalbu wa rifqan, shallu ala Muhammad, as-shala. Ya Rasulullah. Ya Rasulullah. Aramè' noro'aghi, lebur. Èngghi napa èngghi? Begitu juga Sunan Kalijaga. Sampè' ada tembang khas Sunan Kalijaga sè sampè' mangkèn ka'dinto dâpa' dâ' ka Sumenep. Ponapa? Lir ilir, lir ilir, tandurè wis sumilir, ta' ijo royo, royo ta' sengko' kamanten anyar. Lir ilir, kènga'è orèng aèng mèrra, lir ilir kènga'è. Tandurè wis sumilir, tombuna la nengngan jâ-rajâ. Ta' ijo royo-royo, bârnana biru. Ta' sengko' kamanten anyar, semangatta padâ bi' mantan anyar. Onèng mantan anyar, ngandhu sèttho'. Èngghi napa èngghi? Mon mantan laju kan kerso'. Ker-ker ta' maso'. Hahaha, dâ' remma kakè, Bu'. Bocah angon, bocah angon, pènè'no blimbing kuwi, lunyu-lunyu pènè'no, kanggo sèbu mengko sorè. Kalèro, yâ? Cè' padâ ta' apana sè attas, nè. Yâ, pokok la dâ' iyâ la, ngghi. Lah, maksud dari tujuannya Sunan Kalijaga aghâbây lagu nèka, aslina sè èkapenting bânnè laguna, tapè èssèna lagu nèka. Pènè'no blimbing kuwi, lunyu-lunyu pènè'no. Ayo, naè'in bhungkana blimbing, yè, makè lècèn jâ-kajâ. Aramè' bhungkana blimbing, blimbing nèka paddhuna lèma'. Napa sè lèma'? Syahadat dua, sholat, zakat, pasa, haji. Nah, itu filosofinya. Ketika hadir Sunan Derajat, Sunan Derajat aghâbây tembang kèya. Bânnè èkaparlo laguna, tapè èssèna lagu nèka, karna ketika èlaguwaghi orèng ghâmpang ngapal. Akhèrra pas noro' bunte' kabbhi, padâ bi' Kè Buru. Sloko, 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 bathok. Nyangko ca' Jhâbâ, aslina bânnè ca' Jhâbâ, nèka ca' Arab. Ai usluk fid dunya sulukal batni. Bathok èola èlo, fa batnuhu la ilaha illallah. Kalau Sunan Kalijaga itu dengan tembang Lir Ilir yang terkenal, Sunan Derajat Jogo Pentil yang terkenal, Jogo Pentil. Ca' ghellâ' bânnè pentil ca' dinna' rè, Bu. Arè pentil ca' Jhâbâ rèya. Jogo Pentil ayo til, tila tilo. Lupis mambu. Buka tenong. Nongko sabrang. Jhâ' ghi' ta' dâpa' la-ola èlo kaadâ'. Pacè' aghârâ ghâllu. Sampèyan mon è Sumenep ghu ola èlo sè èapallaghi jhâ' bânnè jiyâ. Tèkos juling ayu ling, lingker olar ayu lar, lar bârâsso. Haram ko' ta' ro'-noro' bâkarèya dhi bâkarè sè nyoca'aghi bârâ. Anjir centos dhâggi' jâ. Akhèrra dâri Wali Songo maso' dâ' ka Madhurâ, èghibâ sareng bhuju', èngghi napa èngghi? La bhuju' ka'dinto napa sè èmaksod sampè' bâdâ attas ghunong, sampè' atarakat, kèng tako' Islam ta' dâpa' dâ' kaulâ ajunan. Akhèrra dâri Kanjeng Nabi dilanjutkan sahabat, dâri sahabat dibawa oleh tabi'in, dâri tabi'in dibawa oleh tabi'it tabi'in, èghibâ ka Indonesia oleh Wali Songo, ka Madhurâ èghibâ bi' Syaikhona Khalil. Sampè' dâpa' ka Songennep, sampè' Kerajaan Asta Tenggi sè serrèng èentarè bi' kaulâ ajunan, itu merupakan salah satu orang yang ikut berjuang di dalam mengislamkan orèng Songennep dan sekitarnya. Mangkana kaulâ bân ajunan ka'dinto bâdâ susunan rantai sampè' dâpa' dâ' Ghustè Kanjeng Mandhâr kaulâ bân sampèyan sadhâjâ sè hadir è kasempatan malem mangkèn, kalabân sambhungan sadhâjâ asambhung dâ' Kanjeng Nabi, kaulâ bân panjhennengngan sadhâjâ dhâddhiyâ dâri kalompo'-kalompo' sè bisa atemmo, bisa asambhung, bisa apolong bân Ghustè Kanjeng Nabi sampè' dâ' ka sowarghâna Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin, Allahumma. Bânnya' dhusa, bânnya' kalèro, kèng mon syafaat èkollè, kèng mon kaulâ bân ajunan èkanèserrè bi' Ghustè Kanjeng Nabi, maka kaulâ bân ajunan burung sè maso'a naraka bhâkal maso' dâ' sowarghâna Allah. Amin, Allahumma. Amin, Allahumma. La akhlak kadhi ka'dinto dâri Kanjeng Nabi ka sahabat, dâri sahabat ka tabi'in, tabi'it tabi'in, lalu diperagakan oleh Wali Songo bagaimana cara mengajak. Èghibâ sareng bhuju' dâpa' dâ' kaulâ bân ajunan mangkèn, akhlak ka'dinto torè pertahannaghi, sehingga mon la akhlak ka'dinto èangghuy, insyaallah kaulâ bân ajunan maso' ka manossa sè palèng molja jhughân, karna manossa sè palèng bhâghus ka'dinto sè palèng bhâghus akhlakka. Akadhiyâ èlmo sè palèng bhâghus bân sè palèng utama ka'dinto afdhalul ilmi ilmul hal. Èlmo sè palèng bhâghus nèka èlmo tèngka. Makè raddhinna nga' napa, makè ghântengnga nga' napa, kèng mon korang ajhâr tadâ' artèna. Èngghi napa èngghi? Dhina mangkè ta' patè ghântheng, dhina mangkè ta' patè raddhin, kèng mon akhlakka mapan, abbhu kabbhi lebur, Ka'. Èngghi napa èngghi? Lakè binè', sè lakè' ta' patè ghântheng, kèng akhlakka mapan. Ka sè binè' ta' mapas, mon ngoca' bhâghus, ta' toman andi' kalakowan kasar. Sè binè' ta' raddhin, kèng ka sè lakè' mon akandhâ sambi nyengngir. Hihi. Èkaèmanè bi' sè lakè', Bu, bi' sè lakè' èberri'i 100.000. "Alhamdulillah, Ka', mator sakalangkong sampèyan aparèng obâng 100.000, mandhâr bi' Allah èghântè'ana." Abbhu bhunga sè lakè', èberri' leggung 50.000. "Mator sakalangkong, Ka', 50.000 èparèngè ka ghulâ, mandhâr èghântè' sè lebbi bânnya'." Dhu malemma polè èberri'i 20.000, pas ngeng-cengngengan. Arapa, Lè'? Ta' cokop, yâ? Sè binè' bhâghus nyambit, "Bhunten, Ka', èpacokopa 20.000 nèka bi' ghulâ, insyaallah èpacokopa sataon." "Èkabelli apa, Lè', mon sataon?" "Kabelli kalender, jâ." Mon èkabelli kalender cokop sataon 20.000, jâ. Èngghi napa èngghi? Lah, di akhir zaman mangkèn ka'dinto, Bapak Ibu hadirin, kaulâ bân sampèyan ngako asambhung dâ' Kanjeng Nabi, ngako kennal dâ' Kanjeng Nabi, tapè bânnya' ta' ngangghuy akhlakka Ghustè Kanjeng Nabi. Nèka mangkèn sè molaè tadâ'. Asllina dhân ghulâ lambâ' ghi' kènè' saos, omor 10 taon, pada taon 99, orèng lèbât è embong nèka aghâlânon nèka biyasa lambâ' nèka. Mon mangkèn ta' biyasa, Ka'. Titit, titit. Èlang la nengngan. Èngghi napa èngghi? Lambâ' nèka orèng mon du-noddu, pol-empol sè èpakaadâ' ka'dinto. Mon mangkèn dâ' iyâ sè biyasa. Lambâ' mon asalaman, èsabâ' ka èlong, mangkèn sabâ' ka pèpè. Bânnè salaman mon ka pèpè, jâ. Kèng èoddhiyaghi tako' panas. Arè bârâs apa ta' bârâs, baru ètegghu rèya, otabâ ghering apa ta' ghering. Mon asalaman nèka sabâ' dâ' ka èlong. Lha mangkèn nèka molaè tadâ'. Arapa? Sè èghâbây conto mangkèn nèka bânnè Kanjeng Nabi, tapè TV. Èngghi napa èngghi? Dâ' TV salaman è pas nèka, TV salaman è pas nèka. Akhèrra tradisi akhlak sè asambhung ca'èpon ghellâ' dâri Kanjeng Nabi ka sahabat, èghibâ bi' Wali Songo, èghibâ bi' bhuju'. Mangkèn ka'dinto coba molaè tadâ'. Mangkana, mon ta' èpakennal polè Ghustè Kanjeng Nabi, mon ta' èajhârraghi polè tentang Kanjeng Nabi, kobâtèr potra-potra kaulâ bân panjhennengngan ta' andi' akhlak, karna ta' bisa nèndhâ akhlakka Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Padahal èdhâbuwâghi dâlem kètab-kètab, kadhi napa Kanjeng Nabi ka'dinto, "Muhammadun basyarun wa laisa kal basyari, bal huwa yaqutatun wan nasu kal hajari. Asareng, ya Rabba bil balligh waghfir lana ya wasi'al karami. Rasul dulu mencontohkan akhlak. Santrè dâ' ka ghuru kodhu hormat. Ketika Sa'ad bin Ubadah lèbât, Kanjeng Nabi adhâbu, "Qumu li sayyidikum," manjhengnga sampèyan kabbhi dâ' ka orèng sè èmolja'aghi è antarana sampèyan. Akhèrra bi' kèyaè-kèyaè seppo ka'dinto èamallaghi, lambâ' mon bâdâ kèyaè lèbât, dâggi' dhi-jhâu santrè nèka la manjheng, Ka'. Èngghi napa èngghi? Amonè ghi' dhi-jhâu la markeddhek sanèka. Nèka bânnè coma bhâdhânna tho' bân tè-atèna, mon mangkèn mon èadhâng markeddhek tèka leddhu apellèr sè ètekket. Kèng panèlèng-alèngnga makè ghuru mangkèn pas èrasanè. Bâdâ napa tadâ'? Mon èyèng merra tadâ'. Adâ', sè bânnya' nèka neng Jhâbâ. Jhâbâ Tèmor. Mon Jhâbâ Tèmor kennengnga ghi. La akhlakka Rasulullah ka'dinto kadhi napa dâ' ka orèng sè lebbi seppo, èpakaadâ'. Mangkèn bhunten bânnya' nyaladâr na'-kana' nèka. Mangkana bi' orèng seppo lambâ' èajhâri abhâsa. Anapa mè' èajhâri abhâsa ana' sè kènè' ka sè towa'an, ana' ka rèng towa? Biyasana mon la dhâbu nèka ta' langka, kalakowanna bhâdhân nèka ta' kèra langka. Orèng nèka mon abhâsa ta' kèra nyongkottaghi cèthak. Èngghi napa èngghi? Èngghi napa èngghi? La akhlak Rasulullah. Wuh, bânnya' tadâ'. Mon lambâ' nèka mè' ta' mandiyâ. Ka ghuru nèka taat luar biasa. Pala can ghuru lambâ' nèka ka bârâ', ka bârâ'. Can ghuru ka tèmor, ka tèmor. Dulu Raden Rahmatullah ka'dinto punya murid namanya, ada yang bernama Mbah Soleh, ada yang bernama Mbah Son Haji. Wâ'-duwâ'âng Mbah Soleh bân Mbah Son Haji ka'dinto bi' Allah èangka' dhâddhi wali, sèttong alasanna. Ajâgâ akhlakka ka Sunan Ampel, taat bân ta'dhim manèka luar biasa. Yang namanya Mbah Soleh, ka'dinto bi' Allah èberri' keistimewaan, matè sangang kalè, odi' sangang. Sampèyan mon toman ka Ampel, è Ampel nèka jhâlân dâri tèmor ka bârâ' menuju masjid, ka'dinto mon ka bhuju' Ampel, ka'dinto kalau ka Raden Rahmatullah, dâri tèmor ka bârâ', ka bun lao', ka bârâ', pas apèngo ka dâjâ. Karna makam Ampel nèka bâdâ è dhi'eng paimaman dhi-budhi. Coba sampèyan ghu'-lagghu' ketika maso' ka bârâ', jhâ' ka lao', ka dâjâ. È bun dâjâna masjid nèka bâdâ kobhurân èkorong sèttong, è dâlem kobhurânna èssè sanga'. Pasèra nèka? Nèka Mbah Soleh. Pasèra Mbah Soleh? Santrèna Sunan Ampel sè taat luar biasa ka Sunan Ampel. Bi' Sunan Ampel èberri' tugas ajâgâ masjid, tako' masjid kotor. Sèdhâ ollè 5 taon, polana masjid kotor. Sakèng dâri ta'dhimma bân sakèng dâri atorong dhâbuna ghuru, dâlem kobhur ghu ta' pas jâgâ. Kèng bhuju' rè, Bu', mon satèya dâlem kobhur jâgâ jhârângkong, yâ. Èngghi napa èngghi? Èngghi napa èngghi? Nèka jâgâ 2 taon ghi' odi' asapowan masjid. Sèdhâ polè, odi' polè, sèdhâ polè, odi' polè. Mangkana kobhurânna sanga' èjhijhir è bun mor dâjâna masjid. Coba sampèyan ghu-lagghu, Bu', ma' lè onèng. Mon sampèyan noro' rombongan ka Ampel, rombongan kabbhi ka bârâ', pas ka lao', sampèyan neng-enneng ka dâjâ kadhibi'. Insyaallah molèna cècèr. Mon ta' èdina'aghi, yâ. La sampè' sangang kalè matè nèka, lè. Mon bânnè kèng marghâna èkasokanè Allah, bânnè kèng marghâna ollè barokana ghuru, bu ta' bisa, Ka'. Mangkana mon ghulâ ta' ghetton nèka. Jhâ' rèngan ghuruna Sunan Ampel, santrèna ta'at luar biasa. Dhâddhi bâk sè mopatot bi' Mbah Soleh nèka matè èghâbây in-mainan. Kèng mon Soleh aèng merra saporana, Ka', lè. Matè malem Sennèn, malem Salasa pas ètemmo maèn kaplè'. Apa jhâ' entarè jhârângkong jiyâ. Jhâ' acem-macem. Apalagi dhâddhi bhuju' lambâ', mangkèn nèka ghu bâdâ dhâddhi bhuju' ka'èngghi. Rèng matè ghu kèra pas bânnya'an bân dhi'-bâri', sakejjhâ' rèng matè dhi'-bâri', èngghi napa èngghi? Bâdâ sè dhâddhi bhuju' rèng matè dhi'-bâri'? Adâ' mon sè dhâddhi jhârângkong makè compo' atal-talan èngghi. Jhâ' ghi' ta' èpandi'na bâdâ sè dhâddhi kocèng, bâdâ sè dhâddhi ènthok. Mon lambâ' nèka kabbhi korsè dhâddhi bhuju'. Arapa? Ngastètè akhlak èpakaadâ', akhlak ka Allah, akhlak kepada manossana, akhlak ka ghuru. Èjâgâ rèng lambâ' nèka luar biasa. Mangkana ta' ghetton dhâddhi bhuju'. Ghulâ kèng polana odi' mangkèn, jhâ' sakèng odi' lambâ' dhâddhi bhuju' kèya. Bhuju' kènè'. Orèng ètto' sè kènè' kèng mon buwâna, Bu. Allahumma sholli ala Muhammad. Selain mempunyai Mbah Soleh, yang namanya Sunan Ampel punya murid namanya Mbah Son Haji. Ada di mana makam Mbah Son Haji? Ada di bun bara' lauknya masjid. Ngartè pon bârâ' lao' sampèyan? Napa bârâ' lao' nèka? Bârâ' lao' itu adalah sebaliknya bârâ' dâjâ. Dhâddhi, makamma bâdâ du-paddu pon mor lao', bâdâ bâcaan Mbah Bolong. Yâ, nyamaè Mbah Bolong, bânnè tengnga'an rè, bânnè sondel bolong rè, Bu. Sampèyan kalau nanti ke Ampel, sampèyan ke jalur Sunan Ampel, nèka pon bârâ' lao' bâdâ kobhurân nyamana makam Mbah Son Haji atau Mbah Bolong. Mè' nyamaè Mbah Bolong, sè nyama Mbah Son Haji ka'dinto èberri' tugas sareng Sunan Ampel untuk aghâbây masjid, masjid nèka ma'lè èparobbu, ma'lè èparajâ'ân polè. Son Haji, ta'al ijlis ilayya isma' kalam. Kan bhâsa Ampel kan dâri Arab, Sunan Ampel nèka. Dhâddhi bhâsana bhâsa Arab. Labbaik ya Syekh. Èngghi. Jhâ' sakèng ngangghuy bhâsa aèng mèrra. Ya Son Haji, come here, sit down please in here. Aramè aghellâ', ta' ngartè sampèyan. Jhâ' sa'-kassa' bâdâ ta' taona bân ko'. Sè pentèng apal kan la ghâjâ ghâllu. Son Haji, kèdingngaghi, Cong. Satèya orèng Ampel rè bânnya' aobâ, Cong. Rèng Ampel bânnya' bhâghus. Lambâ' rèng Ampel sè ngerrap sapè, alhamdulillah satèya la aobâ. Karo nyabung ajâm. Yâ kan lumayan jân kènè'. Lambâ' sè nyabung ajâm, alhamdulillah satèya la aobâ. Karo ngeddhu dârâ. Lambâ' sè ngandhu'ân dârâ satèya la ambu. Karo ngeddhu ghânta'. Satèya masjid rè bhungkar, masjid rè ghâbây polè, masjid parajâ. Sèngko' terro paimaman bun bârâ'eng masjid, loros dâ' ka Baitullah è Mekkah. Sakèng dâri ta'at, langsung Mbah Son Haji nèka pas ngala' karèwèng. Ca'èpon rèng Sorbhâjâ. Orèng Songennep ngoca' kabingkar. Napa kabingkar? Sabâsana cobik nèka kabingkar, sabâsana ghentèng nèka kabingkar, sabâsana kalemmo' nèka kabingkar. Apa kabingkar? Makè apolong tabing mon la ceremmet atokar. La kabingkar nèka pas èghibâ ka paimaman bun bârâ'eng pas èghâris, sret, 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 sret. La dâri ghâris bun bârâ' kalabân idinna Allah, ghu ta' pas peddhâng orèng atawaf è Mekkah, sehingga paimaman Masjid Ampel ka'dinto lolos dâ' ka Baitullah. Mangkana pas nyamaè Mbah Bolong, polana Ampel nèka bulong dâ' ka Mekkah. Mangkana lambâ' mon langghâr kona, Ka', dân ghulâ ghi' enga', lambâ' nèka bâdâ langghâr bun bârâ'eng èberri' lobâng bunter. Arapa mè' èberri' lobâng bunter, tafa'ulan wa tabarrukan dâri langghârra otabâ masjiddhâ Mbah Son Haji, è bun bârâ' èlobângè persis akadhi Mbah Son Haji alobângè Ampel kalabân ghâris sampè' orèng atawaf ka'dinto peddhâng. Mangkana lambâ' ghi' kènè', langghâr è bun bârâ' ka'dinto èpalobâng nèndhâ langghârra otabâ masjiddhâ Mbah Son Haji. Orèng bânnya' sala sangka, lobâng è bun bârâ' nyangghu kennengnganna pacopa'an. Kapana bhâjângnga pas èoddhiyâghi, "Rabbi ij'alni muqimas shalah." Khukjuh. Enjâ' kapana copa' pas ngoca' dhi, "Krembung sapa copa'an?" Teppa' ka mantona sè abhâjâng, mattowana ècopa'i dhi bârâ'na ngaghâjâng. Ca'na mattowana, "Pappa'na ta' kaya amanto santrè pas ècopa'i ghiri' bâri' èko. Lambâ' engko' amanto bhâjingan lebur bân malem molè ajâm." La mangkèn tradisi kadhi ka'dinto molaè tadâ'. Pramèla ka'dinto kalabân dzikra maulid, kennalaghi Kanjeng Nabi, ajhârraghi Ghustè Kanjeng Nabi. Karna mon pottra kaulâ bân ajunan ta' ngangghuy akhlakka Kanjeng Nabi, engkèn ghâllu, belum tentu pottra kaulâ bân sampèyan kalèro, bisa saja kèng ta' kennal dâ' Ghustè Kanjeng Mè' bisa ta' kennal. Kaulâ bân sampèyan sabâgâi orèng seppo ka'dinto ta' ngajhârraghi Kanjeng Nabi dâ' pottra-pottra kaulâ ajunan. Mangkana kalabân acara dzikra maulid, kaulâ bân ajunan abâdâ'âghi acara molodhân kadhi mangkèn ka'dinto. Pakennal, bâca'aghi Ghustè Kanjeng Nabi. Kadhi napa Kanjeng Nabi? Muhammadun basyarun wa laisa kal basyari, bal huwa yaqutatun wan nasu kal hajari. Muhammadun basyarun wa laisa kal basyari. Nabi Muhammad nèka manossa biyasa, kèng ta' padâ bân biyasana manossa. Bal huwa yaqutatun wan nasu kal hajari. Mon manossa èpadâ'âghi bân bâto, Kanjeng Nabi padâ bâto, kèng Kanjeng Nabi bâto yakut, kaulâ bi' sampèyan bâto beliker, padâ bâto kèng laèn kualitas. Napana sè alaènnaghi? Sè partama, akhlakka ta' padâ. Mangkana Kanjeng Nabi sampè' èdhâbuwâghi, "Wa innaka la'ala khuluqin azim." Sampè' Kanjeng Nabi ka'dinto ngako è dhâlem dhâbuna, "Innama bu'istu liutammima makarimal." Mangkana penting akhlak nèka, sampè' bânnya' slogan dalam pendidikan. Napa? Kesopanan itu lebih tinggi nilainya daripada cerdas, kèng blenger. Nèka lebbi bhâghus ta' patè cerdas, sè penting akhlakka mapan. Mangkana dhimèn Kè Abdul Majid, Kè Abdul Majid Tabata. Nèka sakèng dhâri ta' dimma ajâgâ akhlak, ketika atana è dinah pas nasè'èng massa', pas ècolpè' bi' ajâm, santrè sè laèn mentong ka ajâm. Kè Majid nèka duka. Toro'-toro' tèghâl nasè' nèka lè èkakan bi' ajâm. Bâh, arapa Kè Majid? Ajâm nèka ajâmma kèyaè. Napa artèna? Sakèng dhâri bhâghus akhlakka orèng lambâ', mon ka orèngnga aghuru, makè ka ajâmma aghuru. Anu, mon mangkèn jhâ' cem-macem, ka orèngnga aghuru, ajâmma, pottrana kèyaèna èpanangès sèrèt-tèrèt. Èbâlâi ghu ta' ghi' alabân, jhâ' panangès rapa, ghu ta' pottrana kèyaèna jiyâ. Ghu ta' nyambit, makè pottrana kèyaè mon mellèr èko. Jhâ' empèrongnga ngara. Èngghi napa èngghi? Èngghi napa èngghi? Sampè' rèng lambâ' nèka mon bâdâ pottrana kèyaè ka'dinto andi' kaanehan, ta' bângal èkoca' mellèng, ta' bângal. Èngghi napa èngghi? Bâdâ pottrana kèyaè, pas nè-bânnèyan, obung èpalanjhâng, pottrana kèyaè, pas mellèng, sepeda motor dhing na'-kana' la pas èparebbhu èpaghentang. Santrè nèka mon lambâ' bânnè pas ngoca' mellèng, la, hèlap, hèlap. Arapa? Sakèng dhâri bhâghussa tako' èkennèng bhâi, mon mangkèn jhâ' cem-macem, pas èkotthong-kotthaghi pottrana kèyaèna. Mangkana mangkèn nèka èlmo bânnya', tapè èlmo bânnya' ta' manfaat. Anapa? Akhlak bânnya' molaè tadâ', akhlak molaè èpaèlang dhâri kabâdâ'ân kaulâ bân panjhennengngan è masyarakat. Pramèla ka'dinto, kalabân bâdâna dzikra maulid kadhi malem mangkèn, samoghâ'â kaulâ bân panjhennengngan bisa'a nèndhâ Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Amin, Allahumma. Amin, Allahumma. Sehingga kaulâ bân ajunan ketika bisa nèndhâ akhlakka Ghustè Kanjeng Nabi, insyaallah kaulâ bân ajunan asambhung dâ' Ghustè Kanjeng Nabi, bingkèngan bi' Kanjeng Nabi, èako kaulâ bân panjhennengngan ka'dinto orèng sè cinta dâ' Kanjeng Nabi, mon lalampan, mon Ghustè Kanjeng Nabi èsebbhut, pas lakona ètoro' bunte' bi' kaulâ bân ajunan, mandhâr saka'dinto bâdâna. Amin, Allahumma. Amin, Allahumma. Sè terakhir, sè nomer tello', ca'èpon Ghustè Kanjeng Nabi, bahwa orèng ka'dinto ngako cinta, orèng ka'dinto ngako lebur. Sè nomer tello' bisa èbuktèyaghi, "Ayyakhtara ridha habibi ala ridha ghairi." Pasèra orèng sè ngako cinta dâ' sèttong orèng, parasaan cinta ka'dinto bisa èbuktèyaghi jhâ' cinta ka'dinto bhendher. Ketika orèng sè ngako cinta ka'dinto mèlè karidho'anna sè èkacintaè, ètèmbhâng mèlè karidho'anna orèng laèn sè ta' èkacintaè. Mon kaulâ bân ajunan ngako cinta dâ' Ghustè Kanjeng Nabi, maka kodhu atoro' sadhâjâ syariat, maka kodhu atoro' sadhâjâ parènta sè èpakon bi' Ghustè Kanjeng Nabi makon kaulâ bân ajunan asiwak. Asiwak napa ta' asiwak, Ka'? Asiwak napa ta' asiwak? Aroko' èko. Siwak nèka Kanjeng Nabi cè' kasokanna sampè' Kanjeng Nabi adhâbu, "Laula an asyukka ala ummati la amartuhum bis-siwak." Jhâ' sakènga ta' maberrâ' ka tang ommat, siwak èwâjibbaghina. Arapa? Sè partama, èkasennengngè malaèkat. Sè nomer duwâ', èkawaris cerdas. Sè nomer tello', siwak ka'dinto èkaghâmpang kalowarra nyabâ ketika sakaratul maut. Dhâddhi, orèng nèka mon ahli siwak, nyabâna sè kalowar ghâmpang. Dhâddhi, siwak nèka maghâmpang kalowarra nyabâ. Kèng orèng sala sangka. Polana siwak koca' èkaghâmpang kalowarra nyabâ, bâdâ orèng matèya ta' lem matè, paèngala'aghi siwak, ètorottowaghi ka colo'na dâi. Iyâ matè. Bânnè, ketika kaulâ bân sampèyan mangkèn ghi' odi' nèka jhâ' sampè' ta' asiwak. Dhâri kaju arok, lemmes kaju arok, dâpan becca ro'om, kapan èsiwakaghi ro'om mangallè dâ' kalèsan kaulâ panjhennengngan. Mon ta' andi' kaju, ngangghuy surban padâ. Mon ta' andi' surban, ngangghuy lengnganna kalambhi padâ. Mon nè'-binè' arukuwan, ngangghuy rukuna padâ. Dhâddhi mon rukuna potè, ngangghuy duwâ' arè, akellè dhâddhi bâji' Tanjung Bumi, rè, Bu. Terro kadhâng è masjid ghulâ mangghi siwak ngangghuy sarong sanèka. Iyâ bhunten, ta' ponapa, kèng mon tempona manjheng pas sarongnga èpakattas tako' siwak sèttonga nganyol ka adâ' èngghi. La jadi karidho'an Rasulullah kalako bi' kaulâ ajunan. Ponapa polè karidho'anna Ghustè Kanjeng Nabi? Kanjeng Nabi ka'dinto palèng senneng mènnya' ro'om. Bân Kanjeng Nabi nèka makè ta' amènnya'an. Pellona Kanjeng Nabi nèka abâu mènnya' kasturi. Percis bân pellona sampèyan, Ka'. Abu empa' tello' pètto'. Bânnè misik mon sampèyan, mistik. Abâu jhârângkong, mistik nèka kan jhârângkong. La Rasulullah, sala lakar la bersè, senneng siwak, senneng om-ro'om. Ponapa polè sè èkasennengngè Ghustè Kanjeng Nabi? Kanjeng Nabi ka'dinto ta' kasokan dâ' ka bhâsa kasar. Mon bâdâ orèng lakè' pas kasar ka orèng binè', sèttong bâkto Kanjeng Nabi toman mangghi bâdâ orèng lakè' nèka nyenthak dâ' ka orèng binè'. Kanjeng Nabi pas adhâbu, "Batnul ard khairun min dhahriha," perut bumi lebih baik daripada punggungnya. Artèna napa? Laki-laki yang menyakiti dan melukai perasaan seorang perempuan lebih baik mati daripada hidup menjadi beban. Ngakopa'. Pakajâ mon akopa' sakalè. Ajâ ko' ta' kèng aru-ghâru jâ. Allahumma sholli ala Muhammad. Mangkana Kanjeng Nabi karajina sanga'. Dan 11, sè ètinggal wafat nèka sanga' bi' Kanjeng Nabi. Rajâ sadhâjâ 11. Ta' toman mangghi carèta bâdâ Kanjeng Nabi ka'dinto kasar è dâlem kaluwargana. Mon ghulâ bi' sampèyan sakejjhâ' kan menthonga. Jhâ' Kanjeng Nabi nèka toman sèttong bâkto arjhâng, èpakon ngala'aghi aèng dâ' ka Siti Aisyah. "Ya Humaira, khudhil ma' biyadik," ngala'aghi aèng. Siti Aisyah ka'dinto berangkat, akhèrra para' dâpa' dâ' Ghustè Kanjeng Nabi, ko' ta' tabherengka', tabherengka', akhèrra pas labu, sampè' aèng sè èbhâkta nèka dumpa. Siti Aisyah nèka tako' kalabân salèrana mèndhâr mèra, lakar labâk sè mora mèra, pas ghi' dâlem kabâdâ'ân tako' sajân mèra. Kanjeng Nabi ta' duka. Bhunten ta' duka, pas adhâbu, "Mahlan ya Humaira, ella jhâ' dâ' iyâ, bânnè kakè sè kalèro, engko' sè kalèro, aèng ta' dhuli èkala'. Jhâ' sakènga aèng bi' engko' èkala', kakè makè labu ta' kèra dumpa aèngnga. Coba rèng kanto, Lè', ngala'aghi aèng, Lè'." Dhuli mangkat pampapèyar colong jâ' ko'. Puh, mangkat sè binè', mè' la berka' dâpa' kadhâng sè lakè', ceprak èko. Tabherengka', ngoca' sè lakè', "Kèng ta' mella' bighina matana, yâ." Èngghi napa èngghi? Iyâ, nèka mantan laju, Bu, mon mantan anyar, ghu bâdâ kalèrona. Èngghi napa èngghi? Mon ghi' anyar, jhâ' makè la kento ngabu nangka. Maklum, masih cinta. Kalau cinta sudah melekat, tai kucing rasa. Alhamdulillah, ghulâ ta' toman arassa, è. Yâ kan sampèyan sè tokang. Kanjeng Nabi nèka ta' toman kasar. Bhunten ta' toman. Kanjeng Nabi ta' toman andi' kalakowan kasar. Dâ' pasèra? Dâ' pasèra asaos. Serrèng bi' dân ghulâ ècarèta'aghi napa-napa polè kèng ka manossa Kanjeng Nabi. Ka kocèng. Nèka kocèngnga tèdung karidhâ'ân Kanjeng Nabi ka surbanna. Kocèngnga ta' èyallè, surbanna sè èsèbâ' dhâddhi duwâ'. Sampè' ar-rifqu bil hayawanat. Dâ' ka makhlukka Allah, Kanjeng Nabi nèka ta' toman andi' parasaan dengki. Lha, ghulâ bi' sampèyan mangkèn kan kocèng entar, "Mau, mau, mau colong jâ, mau." Ngalto' maghi tisuna jâ. Kanjeng Nabi bhunten ta' toman kasaran kadhi ka'dinto. Pramèla ka'dinto. Orang yang mengaku cinta kepada Rasulullah, maka sè partama kaulâ bân ajunan kodhu mèlè hadir dâ' ka majlis, sè majlis ka'dinto èhadiri Kanjeng Nabi, ètèmbhâng majlis ka'dinto ta' èhadiri Ghustè Kanjeng Nabi. Sè nomer duwâ', buktè kaulâ bân ajunan cinta dâ' Ghustè Kanjeng Nabi, kodhu ngalako, kodhu nèndhâ. Mè' èpangghi, jhâ' bânnya' nèndhâ, jhâ' bânnya' ngalako. Èawwali dâri dhâbu dhimèn, dhâbu mon la bânnya' adhâbu Ghustè Kanjeng Nabi, tandhâ ghulâ bi' sampèyan ka'dinto cinta. Mon la cinta, maka bânnya' nèndhâ lalampan bân lakona Ghustè Kanjeng Nabi. Sè nomer tello' ca'èpon Kanjeng Nabi, tandhâ manossa ka'dinto lebur bân cinta dâ' sèttong orèng, kaulâ bân ajunan cinta dâ' Ghustè Kanjeng Nabi. Kodhu lebbi mèlè sè èkaridhoi Ghustè Kanjeng Nabi ètèmbhâng sè èkaridhoi laènna. Ponapa kalakowan sè èkasennengngè Kanjeng Nabi? Torè amallaghi, torè kalako, insyaallah kaulâ bân ajunan èako jhâ' cinta dâ' Ghustè Kanjeng Nabi. Mon la èako jhâ' cinta dâ' Ghustè Kanjeng Nabi, maka insyaallah kaulâ bân ajunan sadhâjâ bhâkal salamet è dhunnya, è akhèrat bhâkal kèngèng syafa'attèpon Ghustè Kanjeng Nabi. Amin, Allahumma amin, Allahumma. Samoghâ sadhâjâ sè hadir kasempadhân mangkèn, sadhâjâ sè usaha, sadhâjâ sè alako, sadhâjâ sè mèkkèr, tamaso' ajunan sè hadir è malem mangkèn, paya lesso è jâ-kajâ. Samoghâ tamaso' dâri kalompo'-kalompo' sè èako cinta dâ' Ghustè Kanjeng Nabi, sehingga kaulâ bân ajunan tamaso' dâri orèng-orèng sè èpasalamet, sè èsyafaati bi' Ghustè Kanjeng Nabi. Yauma la yanfa'u malun wala banuna illa man atallaha biqalbin salim. Amin, Allahumma amin, Allahumma. Sadhâjâ ajunan sè nyombhâng, nèka bâdâ sombhângan, ta' ènggi? Sadhâjâ ajunan sè alako, sadhâjâ ajunan sè ngarèna, samoghâ èangghebbhâ tamaso' buktè kèng cintana kaulâ ajunan dâ' Ghustè Kanjeng Nabi sampè' abâdâ'aghi molodhân, meskipun bulânna mangkèn bânnè bulân molod. Samoghâ ètarèma sadhâjâ parjuwanganna panjhennengngan, sehingga sadhâjâ sè hadir èkapolong bi' Ghustè Kanjeng Nabi sampè' ka sowarghâna Allah. Amin, Allahumma. Biaya sè èpakalowar mandhâr èghântè'è kalabân salangkong bânnya' mongghu Allah. Amin, Allahumma. Bân sadhâjâ sè hadir malem mangkèn èpadhâddhiyâ orèng sè atèna ka'dinto sajân atamba cinta dâ' Ghustè Kanjeng Nabi. Amin, Allahumma. Bân sadhâjâ sè hadir mandhâr bisa'a nèndhâ bân nèro lalampana Ghustè Kanjeng Nabi. Amin, Allahumma. bân sadhâjâ sè hadir mandhâr èkapolonga bi' Ghustè Kanjeng Nabi sampè' dâ' ka sowarghâna Allah. Amin, Allahumma. Ala hadhihi niyah wa li kulli niyatin shalihah. Al-Fatihah. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Bapak Ibu hadirin sè èmoljâ'aghi Allah, saka'dinto kèran sè bisa èpadâpa', sanaos kalabân kabâdâ'ân singkat, samoghâ sè èpadâpa' sanaos sakonè' bisa èghi'-ghighi' bân bisa èamallaghi bi' kaulâ ajunan, bân dhâddhi lan-jhâlân kaulâ bân ajunan ngaollè kasalameddhân dâri dhunnya kantos ka akhèrattèpon Allah. Amin, Allahumma amin. Manabi bâdâ bhendher dâri sè èpadâpa', kabhendherran asli mutlak fadl dâri Allah Subhanahu wa Ta'ala. Manabi bâdâ kakalèrowan bân kasala'an dâri sè èsampayaghi, kakalèrowan ka'dinto asli ombâr bân murni dâri kaèndhângan bân kabhudhuwân bhâdhân kaulâ, nyo'on sapora bân nyo'on èpalerressaghi. Subhanakallahumma wa bihamdika, asyhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Hadanallahu wa iyyakum ila siratihil mustaqim. Tsumma assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.